Ашьыжь асааҭ 10 рыбжазы ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит Ԥсоутәи аҳәаа. Сааҭки бжаки нарзынаԥшуа аԥсуа ганала агәаҭара аушьҭырҭа ҭыԥ аҿы аус ҳуан. Аҳәаахьчаҩцәа ракәзар, рус нарыгӡон. Закрыто всё. Всё, мы просто мы возвратимся, и всё. Ну что сделаешь? В следующий раз придётся. Абду, аб, ҩыџьа ахәыҷқәа зыцны аԥсшьара ҳәа Аԥсныҟа иааз Урыстәыла атәылауаа аҳәаахьчаҩцәа ражәа ҩбамтәкәа ихынҳәны ицеит. Ас ирхынҳәыз ауаа маҷмызт. Аҩныҟа иаауаз мамзаргьы мышкы ҳәа ҳтәыла иаҭаауаз Урыстәыла атәылауаа аурышьҭуан. Аекскурсиақәа зегьы иаанкылоуп амашьынақәа, урҭ аҳәаа ахыҵра азин рымаӡам, ҳара ара иҳаргьежьуеит. Егьи, иҵегь, иахьа аԥыза-министр иқәҵарала амагазинқәа аанкылоуп, уи иармаҷит ауаа ииасуаз, аԥыхьа аасҭа ирацәаӡаны иармаҷит. Егьыс аԥсшьара иаауа иахьа адҵа ҳамоуп. Апутиовкақәа уаанӡа измааз убарҭгьы рыргьежьра. 10-ҩык, 20-ҩык инреиҳаны иахьа иҳаргьежьхьоу ыҟоуп. Ажәлар зегьы рҟынӡа инагоуп ҳәа сгәы иаанагоит, изаҳахьоу, издыруа рацәоуп, аҳәаа ахыҵра излауало ишармаҷтәу. Абри ижәбо аҳәаа иахыҵуа аԥҳәызба агәаҭара аушьҭырҭатә пункт аҿы днеиаанӡа Аԥсныҟа лаара хықәкыс иамоу аҭак ҳалҭеит. Я хочу навестить свою маму, она здесь живёт, ей 70 лет исполняется, юбилей. Ну, я в этом году была в Мексике, во Франции, в Вене, поэтому не боюсь. В Австрии, вернее. Так что соблюдаю карантин, уже 3 недели прошло. Чувствую себя прекрасно. Аԥҳәызба атепловизор дахысит, ашоура лымаӡамызт, аха дук хара имгакәа аҳәаахьчаҩцәа дыргьежьит. Уаҳа ҳазҵаарақәа рҭак аҟаҵара дақәшаҳаҭымхеит, аха излеилкаахаз ала, лара аԥсуа аурыс ҳәаа уажәраанӡа дахымсӡацызт. Убри аан аԥҳәызба иазгәалҭеит лан Аԥсны дшынхо, насгьы лара шықәсыбжак аԥхьа Аԥсныҟа дшаахьаз. Иҳәатәуп, абазаҿы лыхьӡ зларбамыз ала, уажәраанӡа аҳәаа иахымсыц аԥҳәызба Аԥсныҟа лаара даҽа хықәкык шамаз. Аҳәааҿы игылоуп атепловизор, аус руеит Гагратәи араион хәышәтәырҭа аҳақьымцәа. Зымца шоура ҳараку ауаа ахәышәтәырҭахь ирышьҭуеит. Ҳара ҳгыланаҵы Урыстәыла атәылауаҩ аӡәы дырхынҳәны дрышьҭит. Ҳтәылаҿы акарантин рыларҳәаанӡа Ԥсоутәи аҳәаа уахыки-ҽнаки иахысыр ауан 15 нызқьҩык ауааԥсыра. Уажәы 2000-ҩык иреиҳаӡам, иазгәаҭатәуп ҳтәылауаа аҳәаа ахысра азин шрымоу, аха мышкы изныкымкәа иахыҵуазаргьы атепловизор иахысуазароуп. Мышкы ҳәа иаауа Урыстәыла атәылауаагьы аҳәаа ахыҵра азин рымоуп, иаурмышьҭуа уахык иадамзаргьы аԥсшьара ҳәа иаауа асасцәа роуп. Здравствуйте, скажите, пожалуйста, вы с какой целью в Абхазию? В гости. На сколько дней? Не знаю, как получится. А куда в гости, к кому? А я не помню. Да ладно? Да. А вы откуда приехали? Как? Вы откуда приехали? Из Сочи. А вас не смущает, что вот гуляет коронавирус и вот граница закрыта? Да нет, в принципе. Вы всё-таки в отель или в гости к кому-то? В гости. На сколько дней? Это важно. Ну, на 10 где-то. Арҭ аҭаацәарагьы иргьежьны ирышьҭит, ашоура шрымамызгьы, излеилкаахаз ала, дара аԥсшьара ҳәа иаауан Аԥсныҟа. Шәара изыжәбаз еиԥш, иаауа ажәлар рацәоуп, ҳара ҳрызҵаауеит, хықәкыс иамоу Аԥсныҟа раара. Ишыжәбаз еиԥш, аԥсшьара иаауа иахьагьы ҽнак Афон ицаны зыԥсы зшьар зҭаху ыҟоуп, ҽнак ҩымш егьырҭ аҭыԥқәа рҿы иреиуҳаркаауеит иахьа урҭ аҭыԥқәа аус шырымоу. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба идҵа инақәыршәаны адәқьан Duty Free-гьы аус ауӡом. Ҳҭыхратә гәыԥ аус ауанаҵы араҟа иҳақәшәеит иҟоу аҭагылазаашьа агәаҭаразы иааз Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәагьы. Аус шыруа гәаҳҭар ҳҭахуп. Иахьа аԥсҭазаара ус еиԥш шыҟоу шәа ижәдыруа зегьы гәаҳҭар ҳҭахуп. Иҟаҵо, аиаша уҳәозар, зегьы иашаны иҟарҵоит. Иашаны иҟарҵоит, распоряжение зегьы рымоуп, атехника рымоуп. Шәхалагьы ижәбоит абра иҟоу. Ус ажиотаж ыҟаӡам. Аекскурсиақәа Аԥсныҟа инарышьҭӡом. Анаҩсан ҳара ҳарҭааит Гагра ақалақь асасааирҭақәа. Абраҟагьы азин рымаӡам урҭ реиҳабацәа атуристцәа рыдкылараз. Асасааирҭа Раид атуристцәа ҳәа аӡәгьы дҳамбеит ҳанаҭааз аамҭазы. Уи аиҳабыра ражәақәа рыла ҩыџьа заҵәык рымоуп, дара урҭгьы акарантин рыларҳәаанӡа иаҭааз роуп. Заа арҭ амшқәа рзы атурист путиовкақәа аазхәоз зегьы ирыздырхынҳәуеит, мамзаргьы даҽа аамҭак ахь ииаргоит рыԥсшьара. Аргьежьра азыҳәан аҩаԥсы асас иаҩуа Аԥсны адунеихаангьы аӡәгьы димыргьежьдацт, аха аус зуа аӡӷабцәа ара иҳамоуп. Аԥсны Ахада иақәиҵаз аамҭа агәыбжьанала аӡәыр ҭел дасма раԥхьаҟа нас асааирҭаҿ саангылар сҭахуп иҳәазар, ирарҳәоит ҳазҭагылазаашьа зау Аԥсны. Абри ақәра иамоу, амш иамоу аамышьҭахь, арыцхә аамышьҭахь, бзиала шәаабеит ҳәа рарҳәоит, ишахәҭоу еиԥш ҳарацәажәоит. Егьыс иахьатәи аҭагылазаашьа ҳсасааирҭа шәазҵаар шәҭахызар, Аԥсшьаҩцәа русгьы ҳамаӡамызт, аиҳабы дҳамоуп, Бениа Рафаель Манча-иԥа. Иаԥхьаҟагьы асасааирҭаҿы аус зуа рызегьы еидкыланы ишахәҭаз еиԥш иреиҳәахьеит, ҳусумҭа ҳармаҷхеит. Нас иазхьчо дыҟоуп. Ара аӡә дааиргьы иззымдыркәа, аӡә дақәшәар, бзиала шәаабеит зҳәаша дҳамоуп. Егьи абжьара ҳусурҭа аанкылоуп. Асасааирҭа «Амра» акәзар, уи аиҳабыра излаҳарҳәаз ала, 30-ҩык иреиҳам уажәтәи аамҭазы иҟоу аԥсшьаҩцәа. Абжьааԥны аус зуа амедицинатә кабинетқәа, акинотеатр, ахәмарратә ҭыԥқәа уҳәа зегьы аркуп. После того, как вышло распоряжение, все меры абсолютно были предприняты. Мы закрыли развлекательный центр наш, Дом культуры, были отменены все кинопоказы, которые были запланированы, также закрыты рестораны общественного питания. Также закрыто кафе в торговом центре. Оздоровительный центр, да, также всё закрыто. Главврач находится на территории «Амра Парк Отель», дежурный врач находится для измерения температурного режима у гостей, которые сейчас проживают и приехали к нам отдыхать до распоряжения. Мы минимизировали пребывание количества персонала на рабочих местах. Весь персонал, который по необходимости задействован в работе, это экстренные в основном службы, предполагает собой дистанционный режим работы. Если у сотрудников есть признаки любой инфекции, не только, мы не говорим про коронавирусную инфекцию, мы говорим вообще про частые в этот сезон ОРВИ, ОРЗ, то есть любые признаки ОРЗ, он отстраняется от работы, соответственно, ему рекомендовано провести самоизоляцию собственную с термометрией и с отслеживанием своего состояния. В случае ухудшения состояния самочувствия рекомендовано обратиться уже в официальные органы здравоохранения и, соответственно, известить службу санэпиднадзора. Анаҩсан ҳара ҳамҩа хан амилаҭтә реликттә парк Риҵаҟа. Агәаҭаратә пункт аҿы амашьына ҳәа акгьы ҳақәымшәеит, уахь иҭалозгьы уаҩ дҳамбеит. Ҳара ҳахысны аӡиа Риҵанӡа ҳцеит, акаҳуажәырҭақәеи акрыфарҭақәеи зегь ҭацәын. Ԥсшьаҩы ҳәа уаҩ дҳамбеит, амала акрыфарҭақәак рҿы аԥшәмацәа аилыргара иаҿын, дара ражәақәа рыла агәыӷра аадырԥшуеит, акарантин ашьҭахь ԥшӡала аԥхынтәи асезон аадыртып ҳәа. Аха иахьала зегь еицҿакны, ҳтәыла ауааԥсыра акоронавирус рацәыхьчара еиҳау ус ыҟам ҳәа азырыԥхьаӡоит. Иҟоу адҵа ақәныҟәара, агәҽанызаара аарԥшра, уи ада ԥсыхәа ыҟазар аҳәаа ахымсра, ауаа рацәара ахьеизо амнеира уҳәа абарҭ аԥҟарақәа дасу хықәкыс ианышьҭих, ачымазара ҿкы аиааира залыршахоит, рҳәоит аспециалистцәа. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.